Bonjour, bienvenue sur ma chaîne YouTube, j'espère que vous allez bien et que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله راكم بخير وان شاء الله لا recette تاع اليوم تعجبكم. alors اليوم جبت لكم لا recette تاع le cake au chocolat, الكيك بالشوكولاته. باش نديرو لو كيك تاع الشوكولا لازم لنا les ingrédients suivants. alors il nous faut, ça dépend de votre moule à cake, hein. انا ديالي نورمال ما كبير ما صغير. je vais vous le montrer. هاوليك نورمال ماشي كبير وماشي صغير. فوالا ومن بعد نعطيكم لي ديمونسيون تاعو. alors il nous faut 225 g de beurre, 225 g de sucre, 4 œufs. Si vous faites un cake nature, des 330 g de farine. Mais comme on a au chocolat, 310 g de farine et 20 g de cacao en poudre, de la vanille, 17 g de levure chimique. On a le petit verre à thé de lait. Donc ça dépend. Des fois on a ndéro, des fois on ndéroche. Parce que des fois ça dépend de la farine. Comme la farine la farine il y a des farines qui absorbent et des farines qui n'absorbent pas. Donc on va voir. Si ma pâte est dure, je rajoute le verre de lait. Si elle est pas dure, je le rajoute pas. On va voir. alors باش نوصلوا الكيك تاع الشوكولاته لازم لنا 225 غرام تاع زبده، 225 غرام تاع السكر، 4 حبات ولاد الدجاج، 310 غرام تاع فارينه، 20 غرام تاع كاكاو، لا فاني و17 غرام تاع لوفور شيميك تاع الحلوى. لا لوفور تاع الحلوى عندنا هنا فنيجل تاع اتاي تاع الحليب. نشوفوا ولا نديروه ولا ما نديروهش. انا دي فوا نديرو دي فوا ما نديروش باسكو دي فوا سا ديبون دو لا فارين. كاين لا فارين اللي تشرب، كاين لا فارين اللي ما تشربش. اذا ما شربت، اذا جاتنا ثقيله نزيدوه، واذا جا خفيف جا نورمال اون لو راجوت با. alors نبداو على بركه الله. déjà on va commencer par battre le sucre avec le beurre. le sucre et le beurre نضربوهم كيف كيف. نزيدو هاد الدجاج. نزيدو لا فارين. نزيد لا لوفور. on a 17 grammes de levure, hein. نزيد لو سكر فانيلي هنايا نديرو. je vais mélanger un petit peu. donc نكمل هاد لا فارين افيك لا لوفور اللي درتهم.
دونك نشوفوا ولا نزيدوا le lait ou pas. J'ai pas besoin de rajouter le lait. الحليب هذاك ما نزيدوش باسكو لا تكستور تاعي جاتني بيان، ما جاتنيش يابسه، جاتنيش ثقيله، جاتني بيان. فوالا هايليك. لقيت بلي عندي دي بيبي دو شوكولا، جو في لي راجوتي. الوغ اللي عندها دي بيبي دو شوكولا توصل بيبي دو شوكولا، سينو تقدروا توصلوا دو شوكولا تقطعوهم بتي مورط ترموه لداخل، سينو ولا ما عندكمش سي با غراف. الوغ ما كاسكو جو في هنايا درت شويه فرينه وندير لهم شويه لي بيبيت، ماشي بزاف، انا عندي 150 غرام في 125، وندير درت واحد 100 غرام. شوف نخلطو مع لا فارين، انا هاوليك مخلطو مع لا فارين، دوك نرميه لداخل. درت بزاف لا فارين، جوست ان تو بتي بو. Je vais remettre mes fouets. Voilà, avec. Voilà, j'ai pris le moule تاعي، درت له je l'ai beurré, fariné. Donc تحبوا توصلوا الزبده، تحبوا توصلوا لو بور، il y a aucun problème. تحبوا توصلوا الزبده، تحبوا توصلوا الزيت، كاش مشكل. بالبانسو تجوزوا عليه كاع الزيت، ديروا لا فارين un peu partout، نحو l'excédent et on va tout mettre dedans. Alors moi j'ai allumé mon four, je vais le mettre à 170 degrés pendant 45 minutes au moins. نديروا 170 درجه واحد 45 دقيقه au moins 45 دقيقه. après نشوفوا à partir de 40 minutes نقدروا نحلوا الفور، لو فور ما يتحلش كامل. après نشوفوا qu'est-ce que ça va، نشوفوا là. alors moi je vais mettre mon appareil dans le moule à cake. Pour avoir avec la fente au milieu, il faut faire ça. Pour avoir la fente avec. هاوليك نمسحو كامل هنايا الزياده باش ما يتحرقوناش. Voilà, je vais enfourner قلت لكم à 170 degrés pendant au moins 45 minutes. Allez, je vais le mettre au four et on se reverra plus tard. هاوليك voici mon cake au tablé. شوفوا كيفاش. On va essayer de le démouler un petit peu. juste هكذا ندخلو شويه هنايا puisque le beurre, je l'ai beurré et j'ai fariné le moule, donc normalement, voilà. Et je vais essayer de démouler. Voilà. Avec le cake tana. Voilà. Cake au chocolat. Après, كل واحد يدير كيما يحب. alors تحبوا توصلوا du sucre glace dessus، تحبوا توصلوا un glaçage gourmand، تحبوا كل واحد يوصي comme il veut. moi je pense que je vais le laisser comme ça هكذا à déguster pour les enfants s'ils veulent. je vais faire des tranches ولا حبوا يوصلوا des comment on appelle ça
Il y a du Nutella dessus. Là. Alors, on va essayer de découper. Je mets comme un morceau. Voilà. Chauffe. Les pépites de chocolat. Voilà, voilà. Ils sont trop bons. En tout cas, j'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. N'hésitez pas de liker ma vidéo, de m'envoyer des messages, de me faire des commentaires. Et puis, je vous dis, à très bientôt pour une nouvelle recette. N'oubliez pas de liker, d'inviter vos amis. Et puis, je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette. Inch'Allah.